Из хӀама мегаш ца хилар, из харцахьа хилар. Абдулла, хӀанз хьога хаьттача, хьона фу хет хӀанз деррига хӀамах, харц хӀама да из, саг вий яхац, моллагӀа динах из вале вий ма чох из Дала саг, шийга дай маьрша вале лелаш ва. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وصحبه أجمعين. أما بعد. Саг ве яхар да хьона, бахьан доацаш саг вийна сага Дала гешт дергдоац яхаш хилча, шийна тӀа, ший, хьа дӀаваха вай юкъа, хӀама еллай де, иккха урагӀ мо да из саг да хьона. Узара ва ший ма лай из. Ялсмале гӀо гӀолла аьнна саг Ӏа ловца баьккхача де, вала веза цига аьле геттара корзагӀа боалий ераш да хьона. ЖожагӀате водар юкъа хӀама еллай да хьона, урагӀ ваха да хьона. Нах боабе водар да хьона. Тахан да хьона саго да хьона, шийна дер да хьона доккха хӀама да. Наха юкъе зулам да цо леладер. Араваьнна ше леладеш дола хӀама да хьона, наха юкъе ше дӀавахача, ше фу леладу ха деза. ЦӀагӀара аравоагӀаш вола зӀамсаг да хьона, тахан шоай даьш-нанаш ший зӀамсаг цӀагӀа вий-вац ха деза. Тахан воккхагӀа воӀ да, 42 шу долаш, вусса да, 41 шу даьнна. Из къаьстта бу ваьнна вахаш ва из, пхи дезалхо волаш ва из, балхара тӀа ва из. Телефон дӀатӀа, чу венав хьо, венав вац хьо, фу деш ва хьо, мала да хьо, балхара чу воагӀаш, со волча хьачу вена мара чу вахац аз. Ай, ха деза ший дезал фу леладу. Е эздел хьа ца леладеш, Ӏа гӀулакх Ӏа ца леладеш, нахаца да хьона воккхагӀа волча лерхӀам хьа ца хилча, цхьаккха да хьона, динца да хьона, дино мегац, дино да хьона, хоза гӀулакх нийса ах дин да шо ма йоагӀий, цӀено да хьона ах дин да ма йоагӀий. Ший тӀадувхача формага хьажа веза, ше леладеш дола гӀулакхага хьажа веза, ше фу леладу хьажа веза. Нагахь вала безам этта бале, наха бала боацаш, наха зулам доацаш, цига лоам хьалвахе, наха бала боацаш, Ӏаш хьоастаял хьай корта хьалха да хьона. Дала маьрша ма воалл хьо, Ӏегголаш веце. Ма боабел нах да хьона. ХӀанз из лозабаь венна ваьгӀача сага Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба, унахошта Дала дарба долда. Ай, фу цар дер да хьона. Цига латташ бола посте уж ца хилча, цу новкъа долаш дола хӀама бӀарга ма гой вайна. Тахан уж ца хилча да хьона, вайна хаос хургья, анархи хургья. Аравала, чувала тхьовра Сайд-Хьусена аьннача беса да хьона, дӀа-юха даха йиш хургья шоана вайга. Бийсанна арабовла йиш йолаш вацар саг. Е гранат чукхоссар, о дунен мел доагӀа герз чукхоссар да хьона. Маьрша бацар нах. Е цхьа-ши шу Дала доаллар вайна, е хӀамаш доацаш, е хӀама ца леладеш, е зуламаш доацаш. Хоза нах да хьона, хоза да хьона, дӀаболабенна бар. МоллагӀа дале а, хӀанз цу хӀаман да хьона тахан. Хьажал, тахан Ӏаламнаха юкъе вай мехка латташ дола хӀама, вай укх дунен мел дар дувце, вай доккха хӀама да, барт ба вай ягӀе. 20 шера да хьона, шоайла барт боагӀаргбоацаш, шоай лист хургбоацаш. Тахан цхьан вирде бохкаш бола дийша нах тӀехьа да хьона, укх мехка да хьона, бекъабенна Ӏохайшаб вай. Тезет хьатӀабоагӀаш, цхьа оагӀор хьежаш, вож бӀаьвар хьежаш. ТӀаккха фу хул цох да? Цхьан лийнна нах ба хьона. Тахан долаш дола хӀама да хьона, Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта, Ӏохайша, мегаргдар мегаргдолаш, мегаргдоацар дӀа а доаккхаш, тхьовра Сайд-Хьусена эггара хьалха Юнус-Бека хьатӀавена ша хьоадар из хӀама. Дийша нах вӀашагӀкхийтта да хьона, наха юкъе маьждигашка кхычахьа зерат бийса, сухьбат бийса лела дезар хов. Кхыдолча гӀулакха да хьона, вай вӀашагӀкхийтта метте да хьона, маьждиге малагӀа хьехам бе беза, наха да хьона, малагӀа да хьона метта хьехам бе беза. Зулам дергдоацаш, ламаз мишта де деза, дин мишта Ӏомаде деза, фу де деза, дӀахьеха деза массанахьа да хьона. Вай из дӀа ца хьехе да хьона, арахьара баха-бахийца интернета чу хьаже, цига цхьа хӀаманга Ӏомаде, цхьа-ши дош Ӏомаде да хьона, ер мара дац дин, ер иштта хила деза яхаш, хьона воккхагӀа вола сага оагӀув Ӏетташ, хьона футаре е гӀерташ, хьога дош даккха гӀерташ. Из мо хӀамаш вай леладеш хилча да, гӀалгӀашта юкъе хиннадац из. Ай, хьа да-нана да хьона, уж кераста дале а да хьона, царца лерхӀам бе ма йоагӀа хьога. Нах боабе йоагӀа вайга да. Наха араваьнна да хьона, хӀанз фуд цар цига кхоачашдаьр, фуд цар. Шо шиъ веннав, наьха шийга гӀолла балха араваьнна волаш ва. Дезал болаш хургва саг вийнав, шоаш ба йоах, цхьацца бер дисад цар. Е цаӀ-м сона вовзар, е Мурзабеков яхар да хьона. Де хьона, хӀанз цо из даьд аьлча, дукха бакъдар аьлча да хьона, ди, керташ хьа ца доагӀаш, иштта эздел, гӀулакх долаш кӀаьнк вар из. Ну, хьан хов из, шоллагӀа вар-м, со хӀама оаларгдац, цо да хьона, аьлча, сайна со ца вовзандаь да хьона. Ну, ха деза цар, фу леладу, мала леладу ха деза. Цу маьждиге хьачуухаш да хьона, хьачубаьхка ламаз даь дӀабахача да хьона, о, цу маьждиге ухаш нах бар уж, о, хьал маьждиге ухаш нах бар уж, аьле, де цӀераш Ӏокхехк. Маьждиг дац из, де, маьждиге дӀачуухаш бола нах да хьона, шоаш фу леладу ха деза. Цу маьждиге чувена цо цӀагӀа фу дувц ха деза даьна-нанна. ВоккхагӀа вешийна ха деза, цӀагӀара наха ха деза. Зулам дувц цо. МалагӀа ва Ӏалам саг хьаэтта, нах боабе яхаш вола Ӏалам саг малагӀа ва? Цхьаккха вац. Тахан вай декъа ца луш, вай ца Ӏаш хинна, вай дӀаоттаде да хьона, вай барт долаш хуле да хьона, де вайна юкъе хӀама хургдац. Тахан е фуннагӀа де, е барт болаш де, укх мехка зулам чудаа гӀерташ, укх юкъе зулам кегар хьаде гӀерташ, хьалеладеш хӀамаш да ераш, вайна хов из. Хьалха хиннаб укхаза паччахьаш хиннаб, дий хьона, хабараш хиннаб. Тахан мо дӀатӀаваха, дий хьона, паччахьага, дий хьона, хьатӀавоагӀаргвар со, йистхила безам бар, дий хьона, къамаьл де безам бар, аьнна, Ӏаьлега аьнна, кхычунга аьнна, дӀатӀаваха йистхинна. Дела, ер да укхаза, ер да укхаза, ер хӀама да укхаза ала йиш йолаш, по сегодняшний день хиннадац из хӀамаш. Дац. Тахан да укхаза, тахан дӀатӀаваха йиш я, дӀаала йиш я. Ер иштта да хьона, ер харцахьа да, ер мишта да, ер аьнна, дӀаала йиш йолаш. ЛадувгӀа моттиг я тахан, мишта беза дале а. Вай цхьа барт хинна, вай дӀаоттае. Дала къахетам бергба-кх вай, Дала дикача хӀаман тӀа нийсдергда-кх вай. Дала товфикъ лолда вайна, дий хьона. Раьза хилва. ХӀанз цкъа мехкда сюжетага хьожаргда вай, цо фу йоах хьакъехьа.